Injire gutire ko teimogendi. Na kile chinga kichana chiwe kivi. Lazima aliamua na bwate nona. Na tachire njire na tachire. Oh. Ki. Yana na chiwe tema kugikiani, Unchomba na ate mire bwanje niyo boko bosigiki. Pako mwali wantu ne. Yani inyo lembe. Na asalire nibo yane. Nchi. Kogyo musko. Lakini mwali abyankoleire ebi. Oh. Nasalende bono yani. Arosi. Ankora yani arosi ya chuere kire bi. Yani bi. Wewe uranye suneti manyeti. Yani ndeti bono kwenda ndiraxipi. Yani ndiraxipi pipi yani ndeti batebu story. Ya ndigi ngora. Umusko turagenda nenera. Wewe uranganje. Wewe urangitave. No borage ubwane. Tari ngocha basomera umneke ngwerera iyo. Nyanja, alingana akora ni nyanja. Ogonchwe, yani kwa mwagonchwe ali enkoro yane. Nanjire nangpengero barubuan. Ya enkweru. Aitwerweti. Kumbe ngonja sira kwa engo. Monanga berese yani asina ikina muire bona muchokora bona monanga be mira isane alafu meki list y'ebintu bitome tatebe ga town na mona aberto binyora tome Nairobi then biche torole ndi ochake basi at least Sagini tianda itu mana lakini sagini awante kwani kwa kazi gaja ke kukaida haki sagini asante sawa maite haki asante wewe ngora yani tigai ni sawa maite nyatichi bintu wato koreire maite umuntu goja koremereri baka enga kie yonsi tali raisi kwaremereri usibie bintu isika wakora tuegasi ya isika kawaida bakoroje bakabone ngaki yonse na ndenga ku promise ayo ga stick okaganya ngwanya kumboni na nenzi keli maki ngaki kwa parete report ye ngwanya kumboni ayo no muntu omuremereri ana no muntu ayo no mwana ominto ayo bontari no ane kazi nya ayo no mwana ominto ngukwira buna umusiko muntu amonera igono egento nje ngoko saba ogenda gali okora umuki ero wakorira umuki nabo konyora matunda kurwase umuki iyo ochobeka. Nimeshukuru sana, nimeshukuru Mbia mwana lakini tongiyeria ya sana tonsoki mungu mate matingo gosoki ne biasara mate bitage chinsa n'umuki urigiriye ibintu nkireki gatakeire nkireki customer chitaite customer ya complain ngakingo kora nyimbu nufukuru gaza complain mubeke chi standards kiriya taite ara ibintu ne at least ibintu bigabi alafu mwezi kwa minongere dikino na abwa atiji Nyabeta.
bono onye gasi abasinyire bakwenda once they seek the fresh mandate in to elect a new government. Egati yaba MCM ya county ya Kisii babekirese yoko murusia bisyo mokonyi wo governor Robert Monda asaba MCM ba UDA batebironye gakurusi wo bisiko ikanarati neragendeka. Hatuwezi kukubali wakora, majambazi, majangili ati wajifanye kazi yao ndio kutatiza wananchi, kuleta maafa, kuleta kuwaibia na kuharibu maisha. Hatuwezi kukubali. Ege kurogochia saba saliyo mwaziri bobolendi wime Kithure Kindiki watebire teriko chiko babuna botambe. So when we get hold of you through the vetting and authentication by agencies, my brother the DCI will look at the forgery aspect, as will even do the forgery aspect, and will try to recover the money you have been paid. Oroboti ni gorokoro kibuna bakoriye meremo chiri bubere beserekari nigo bari getwa soko tumeka certificate cyobori mo nabono nigo bago chikoliki bona gwakana kibaza kiri babeire bagwakanwa. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Lakini Aye boya ni tuko korande. Okay, tuko kora. Asiki Tuko tuko korande pi. Tuko kora na Kumaliza. Ito. Kumaliza. Ngeke mokan. Ingi ese gimwari kete bona ane yak. Ikobana ngokwan remetino emeuko. Can you speak? Mobori nero chaka kondwani. No yo chaka tata. Inti gosenai Ngwa ngombwa. chaka kusena. Na kwa bato mutangani. Nyocha Nkiyo komboi. Ntake tebe dialogue. Ruwit. Igai gambo. Na nyakora bochingo bongora bona. Karinse. Tata bono kusema yo chaka. Aye. Na te rana kiso ansa. Tutingwa kuigoro ya una Naje naye bwata mangana nje tinkora na. Mangana ki kwanya lakingo tumekesi. Igobono moroje no moto morinde. So anse. Ni mwana. Rana anse. Bisakane. Rana anse. Ni bono nkieke. Kusena yo gwachaka. Igobono mwabere. Aye, igomwabira abakungu ba mutete kongya kurwana ga umucho. Tata ya. Ya. Ntware ngekurwana. Ingeke. Ntware nge serious. Igano muriyo onkoro muriye. Ete mbatengeneze. Umutuze. Takondike like bingeke. Umutuze. Chupi. Mbona kyo koge? Ya togogete. Ngwa kuna nto morango wasio mene nende kwata. Aya, ni sabuni nenge koliji. Abidi nende noncho kaigo na nyora ngo isibene.
ate tenga sabu so cha bunanga kolega ndoche mwa saki nimwe ngana mwa kwana na saki ntwenge na nyomba twaragambira amange ngia kogote yeke na mo antebi ngente getani tengo Nyabeta Gusii nyingi naende kende antebi kongirale salon au ai noroche kwanza ntara sono ase salon mwisoko Nyabeta kwa muligere yo no mwisikegete obwente gusika no mwisike bwa masikani muamasikani ende kwigena mono ngati omo depend asale nganko konyale gasi ono mogene gente getanga ne gento kya kabere are na intu ani ase chinga kichinga sana kwa hiyo nteni musigete none nyumba nakorokire gasi nyumba na rombete ria onte Gusii ori onyo gotebi agokonya sara lakini tomo tegemea kwa hiyo ndiko motegemea kitumuga kuno matenje Gusii mbwana kwana yonje ngibwa mangana ande na inde ntora mnyoka na ino sana alafu ndoche wono ngochi ngora bogochi salon yako koigole salon yante yako ngigora tong anyway ntwaga mbete nere mangana yu ntwa kwana tenere agateba kogo chekya kyagera tari mono ra berega obe buna otaba musomo bora na no kwento nyore kende iga okwerisere otacho to sabekere gento kuna bune binto bi go smile kuno kwe duke go swa stock ya go swa to chaka na ende ko bageka go chaka korobori bon ya to munyoka ni na yege kasa onyo ko kwegwe kasa onyo ko konyora kire gento o focus orenga die kero okora bantu bandi mbakaroro ekina ande nakikego sabijinwa mutini akome biya mama mete simiano li na bamusna bete musigo tata batakanya saibo ntimbwati buyapibone yerate ya taigocha gokogorera na ja kogorere onira to kana ngaguse isikaro nyoriru na kiago communicate amana igago kuligimanyo guse igago wakera ngati mongina usema kira ramo gotaba ngapepe na nyori na meteiga nko yubago kwana nturende ntwakinire tamalieta yintu ntokinire tiayi wano ijae wano metera temu mane steri mwachite tete tomanye nera wano kerie kekena kitoko rinera niba kitari kibuke na kiro kinaho kaniri mangane kitarotie ekiri wano metekinere tibantu heiga aya kocha kwandore rojo omanyi rojo bano nare kuruga ya sabu sawa staro na ihuru chocho kengo chikunarira yomo wakatalie duka ne saluni byonse ne byasara mbura nkogorore nkwoniore usino komina we ko uchikomina ate no komina toliko beka binto bindo buna mabutora oni tama mabutango bekana inde murabade ne duka le kwa hivyo ine duka yendo kende nenge kogoteberinga obe kiafu biasara tali sabu ya monga 1+1 abange bakomyoka gotia se biasara twabugite ngange ento kendo kwendo ikaranza iga ti customer cherete nini anyore kirege kwa hivyo lazima obo moremereri abali monyinge chire chiro kwa hivyo abora anyora abande emitwe yatete kuruchi mbwobo ende mochake kolete shida sawa orengereri obogima nobwawo sai kwa biro monto monene macha koranga jito pogo kobwato kabono bwetenenero uchake okore biasara manya noyo no ona nginda gataiwa na ihule mugaga kwa hivyo na bedewe ngoje tia Mario ge na uyeti sai mbiyole ba na akanyikire lakini turabweni kanywa Mario orengererie kiroko sawa sawa na ihule Gochere no
Ochere nwale nchikonia. Kandangirelia mu. Ochere. Baba. Ero. Eroti. Nyen. Ewan. Dai hani no chiko ndote tikorbo. Korukwa gaswete. Tote tionye gere korbo. Wana ingo bo mwana mo bimwate no mo bendi ingo oncho kana bo miya mwanya nende ko onsikera. No sekere. Tiga gutamera. Tiga no bokori ungate ngumwana umuya. Amate munasoge. Na hara ko wegete chikoni tari kende. Oche. Ngo. Ya yango kwana twale tata. Enjera no itere bigaliga. Korangeri gose kobogori. Kerege ento narange irio muno orozire na. Ya bana gati kitwale gukwana. Andi tinda onto kandora ngangorwo akali koruga butebanga tata. Karibu na tema. Sasa kwa nyiro mwana parete rito. Tata igambu ya mama. Toke lima mana renter. Tinde injinarete mama mwete kora igumneri. Ana kinande. Ndina litoko liranje arafu irinde tororo ya marago arafu bono. Maite bintu mbire nje bintali ko gakunabi. Na biri. Maite ongo kwana solo gose onkorakira. Muna biri biwa kudunda byangu. Inki. Kone bitu mbere nje maite bitu muna bikwana kirwa mabatigwa. Nandi ninki kyale. Yani akarongi kalina aliye bese ngaire kana kanyora kakego ngachanga. Yani na kwando yo tora libati. Yani jini siengi mayani. Muna kinki utabe kiro musu. Igobo mutambo tali boike. Ya kinara me gari mwero mepwango. Nerongo ransti kubika. Ya mwabere. Igoso limo tatu mwana ona. Igoso limo ndi ana goita mwana. Na maite gaki ngabere tingwane kerori. Osabire magwa mabere. Sabira mabere tata naye. Kwabo moigwa. Eli araho tira bona itiga tora aratika. Bono litoke linje maite na kabesa na ite gananda kuliko manyasirali. Kabesa. Onte biaya. So kora igulende mama. Yo na te bugubese tei. Nera yore kwa mwatara mwana na injirenda manya konga. Gabano kimwe bwana na no manyene litoke. Ntubono gabuntu bwati suguli. Go kolia. Na yo oigubuyo akomwa kabisa. Obwenero go Kenya. Nyamusi no mwana. Omwana. Ando mwana. Kibono nayo kombera igaratemu. Ando mwana. Bro mwana hakokonga na mwana ngoli. Yo bwana yo komeni wali Mwana litoke. ukaragire mwana litoka akori umwe tari kuri machere na gusena buku. Ono lyole mnanda jenko. Onkora irania. Oirania. Bese ke gutuka manya ko molentera nere. Ono irani toli ko irani toke. Ono kuira litoka mwana tatake kuike. Oyi kinyomba na ando irani. Ono kingo tindi yakaneti. Igane garama yo mwana yagera. Ayo mai pese koli no wati chiwo. Bagitora boli. Wala jole, usio koboko. Usio korop. Ngangena so. Ngwa kole tamatemu. Ugasaba kiregento. Kiregento kenyi erura tikaramu ni bakero gitepo ko sabenyi agateberi yagatire. Ngikwa bwat. Ayenga nduge mwa ine tene kini ki ango chakora to gosene libungu wake gosamakara. Bona kwasi kuna kuligerira. Mubisa. Tata no yibungu chakora bintu byana.
sisi. Ogachokora busai gobono kwano wankoro muriri. Sisi mine. Bintu nebyo naro gochokora sisi myaka. Ogoriri mobwate ngo batebe. Nyabeta. Iyo nego sori y'ukwigira Nyabeta. Buna yale twasimule na Ndizi TV kuwatana na muno mubogani okamele paka. Ndizi TV Obwansu Gusii. Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tukoryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubu na Ndizi TV Valentine's y'umwakoyo nigo twerure korokia obwanjani bwito ucyase abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kiriage ke oranyara ko bagugutwara asogo gikiase cyabisi cyitwe cyo gutuka kinsamo kiri cha embassy ekero kugenda nyakoe Gusii wa Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem. Teni tushare kila ambacho mko nacho, tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo na wigirana neke wakia ukiwanchaniye unabone endagera chianga ibirarero ibitamba by'aboceni by'abanyaruka ibikoroto igatie binde vinge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu bigo kabere umwaka y'ukiri 2024 Eyoko barokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekore twasimule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals nyumbani kwetu Foundation a company ya Davis and Shatliff Wima Electrical Kisii Family Medical Center Mama Tefi Mitumba Bells Enokem Agrovet igatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Monchu muligire bono na ukwane ndonsia sobereta semaragoba yabono chenga chingo kwarigania ase amesa yamangana majya litukeliga liya World Radio Day nalibono monchu mulito gonyara go chengira yokolekana bono stariki 13 mutinyi oikomina kabere ekeronta gote baigere Eve Valentine monchu muligire bono nyora litukoli yankyo asensemeli ya Kiumbu Juden Halls Oma monchu muligire linto chikone kina Ndachiko sangamo na abana abo kurwa sensemeli ya Kiumbu Holiness anemono asoko nyara gochengera litokolia Valentine lera igomo ncho mulige buno roche gamo na inche litokolia gochengera chire dikoro chiaba eta chiko igurwa nago chakigwa asega kemya yemo yabere kegoeta yasabono lirangeli tukoli maikazabuna World Radio Day akoreka nitwe manyamangana mayo moncho muligereria asenchera Yobo ikirano litukaligali ya Jumani sariki 13 mutinyo komi osomutinyo kabere omwaka bw'ikiri bubere na 2024 na manga yabereka okorekana ayo aseri bongo chiko sansamurana na kukumanya senchire yobo ikirano bunabali kibaitebere bako ya sangra koro chingongo chonse ime na isiko yorogongo rwagusina mange abereka okorekana anemono asokoni yakumurusio bisi omokonyo mu governor we county ya Kisii Robert Munda Yandra kutubwatia uwechara nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook na wako tunyarabuna Ndizi TV News Digital
labiga nsemeria YouTube tonyore buna Ndizi TV News nyoro buno litoko bwatira nere asoko ne kibuna chibiche ne ryogi chawikera century bwenete akuruko Petronira Mokera nabo igobono Lydia Mose nere bono ko ne kyanko yari terare ugwetera somunwa boimanyerera saranso iketumense century bwekiranu chinsani sato chia bono butukeretera ne chinkoro ko Vincent Onyancha. Onye gasi abasinyire bakwenda bonse they seek the fresh mandate in to elect a new government. Egati yaba MCM ya county ya Kisii babekirese yoko murusi abisyo mokonyu mu governor Robert Monda asaba MCM ba UDA bate bironye gakurusi wobisiko ikanarati neragendeka. Hatuwezi kukubali wakora, majambazi, majangili ati wajifanye kazi yao ndio kutatiza wananchi, kuleta maafa, kuleta kuwaibia na kuharibu maisha. Hatuwezi kukubali. Ege kurogochia saba sari mu waziri boborendi hwime Kithure Kindiki watebire teriko chikoba buna botambe. So when we get hold of you through the vetting and authentication by agencies, my brother the DCI will look at the forgery aspect, as will even do the forgery aspect, and will try to recover the money you have been paid. Oroboti ni gorokoro kibuna bakolie meremo chiri bubere be serikali nigo bari getwa sogo tumeka certificate cyoboli mona bono nigo bago chikoliki wana gwakana chibaza chiri babeire bagwakanwa. Saranso ikibona wotumenya senchira yoboekirano mesi amangana yo moncho muri tonya chaka kurwa se county ya Kisii ritomulekira bono ali abere kago korekana nigo bono maiga yoikirana asebi karubye bunga sentunde ntanganya nemo naso mwako yegabo ikirwe na merongebere nene nigo aba MC banyarego ikase bunge erukunyarago kwana igoro nyamagendra rengete ase serikali ya county ya Kisii iko chinga kichibono omo MC we godi ya ichuni Wycliffe Siochang aikirani ngana ase bunga sokane komurusi obisi omokonyo mu governor we county ya Kisii Robert Monda kolengana sio chamo nagati aba MC nigo batebera buna Monda nigo bana rokane kobege tanga sama gendre serikali ya county ya Kisii asabeganya reka gote buno butume kyobe bwabise omurikeito ndemo Stevena na Robert rwa senchira yobwikirano litukolia rero nareta emotion yase bikaro bito byepunga ya Kisii county ebyo komorusio bisio mo deputy governor Muske Robert Monda asengencho akorere ibintu biri mamincha namachika ita Kenya namachika ito aliago turase county ito ya Gusii igo amangana arese emotion yegana reta namangana ataria siasa ritangani na namangana abwene ndeko konya na finance kororanga ngonyora turi services chingia bune county igo sabakuwa niko chia saba antu baito tuanjire gose anjire punge ya Kisii county etere motion yane eje debate nande kuruoro abapunge mbanyoreri bagali gwaka chikura korengana nebintu biri nabe nkobibeka ase punge asege ikarege tangani bunge ya Kisii kyo mwako yo magaye rusa niga jende ntangani yava abisio mokonyo mu governor wa Kisii Dr. Robert Monda asomo swada boko murusi asekero gobekirwa ase bunge nande togoteba nga togochikoba very objective yani togochikorigereri engane yeiga esengencho ne engane bwato bolito mono igo togochikorigereri tokore amangana yaiga bune katiba ya Kenya erato guide ne standing orders tie county assembly ne county act ekegiare tuno mheshimiwa igota lya baheshimiwa ba deciding an kibago chakera omheshimiwa yo moro chengegente ketigatoge chakere okereta before the floor igo gwikatoge korere mirimo korengana nensemo yagati aba MCM 50 noyo mubabekese yasenganeye nigo bamucho bokoreri nechimbwa cha bwango iga cha Monda kibagoteba nigo chirege tango kyo gwikirani obokoreri ime ya Kisii ntubuna members gotochikorigereria amangana iyo kinli na inde tomo echinga ki defend elinde baadaye tumanye ko akachikura kumurusi office gosonye gegotoka tabwatia magoso atigufuria kore gasi yaye asengencho amangana bunaye kirago cha gutwara a lot of tension ya politics yonta gete ko buri mu governor ito Paul Simbarati asuke kando atiga members of the county assembly bakore gasi yabo elinde onye bako mutomanka
aeguribaga riogochora mo deputy governor urakore gasi igo amang'ana are se emotion igana areta namang'ana atari a siasa ritang'ani na namang'ana abwenende gokonya na kwenansi kororanga ngonyora turi services chiri chingia bune county igo saba kwane gochia saba abantu baito tuanjire gose anjire punge ya Kisii county etere emotion yane eje debate nande kuruorro abapunge mbanyoreri bagali ogwaka chikura korengana nebintu biri nabe nkobibeka ase punge ekikera bwati nengane yegutakunwa sobo ime bunge ya Kisii Dr. Monda koegwa libagali okwegerera ekuragwa kwasengania ya ime bunge ya Kisii na eisegweta koirwa se bunge ya Senate togo chikoba very transparent yani togo chigotwara obugwazi kero monto narwo bosibore na mangana moratake komanya bune public more allowed within the law koyasabanga ebinte biga mwaretire na intuti atobrigereri aba CECs bali baetwigas n'aba chief officers bako implement chi budget chitokorosi onde bwensi otari gokoregas onde bwensi ochakira mangana corruption na barabu mangana buna yango chare assembly tobatomeka elinde to abantu bande meremo bali clean and bali ready gokorera abananchi emirimo asege ikarege tangani gia ebunge ye county ya Kisii asoma kabechi bibere meronge bere nene nigo babekire bene bune kirenge tangani no korigererio bokoreri bwa abisio mokonyo mo governor bwa county ya Kisii Robert Onsare Monda asotere bune sabali nigo yachakire komurigereria sobo ime sare guri bagale konyara kobaga kwegerera kole nigo batebire buna babwata mo chai saine yoko murusia service ko reporteria Ndizi TV korwasa magacho a Kisii County Assembly area tariane Ndemo Steven Bibono muri kitonde mo Steven asoroboche rwa senchira yoboyekera nugo tigano moncho murigeria osegotigara samangana angabuna yuboigo gati yabamenye kurwa se wodi ya ichunini gobeso kiriko nyara gukwane ngane jo maiga jo mu MC oboko nyara gweso kina kwirengane yo se bunge gati yamenye obono ni gwa mochiro mu MC bwe wodi yabana soko nyara kwirengane ya se bunge asiganga jo kuganya ko murusio bisio mokonyo mu governor we county ya Kisii Robert Monda chinga kichini go bate biruna enenga kyo mu MC yabugante kurigeria magendra liba gyo gwesona samangana rengete siasa na nasoko ni kumurusio bisomo konyomo governor nigo amuchire na gote yabune kinege tambuke rgateria kerenge asebate biruna nenga na wonete kuligereria na koyo tuguterare na kwali baga ali nene ochia asomo konyomo governor amono mu governor gokoremere masomo amo eriko nyara konyara kumulikira igoro jobo korri we wodi ya chuni ukwana maga jogo tuarege kalekyo nikaba bwatani abega skuru bagendra ko bakolira ngamba kunyara ko bakobeko mukia eligo kine birengo bya masomo ase miaka eribosio muskasiko yigocha wetera amatokeo a KCSE ya soka mabe ocha se school lakini education igere responsibility y'abantu batatu umuibori umwanafunzi no mwarimu tuachire na baibori na banyene kenyoroga tuatebire school eye echake na mwamkompia erinde gochakera rero torore tofauti yanene abana baito be kenyoro na bakurusiko bakonyeke ikiagera abana bo abaraiba man agokwana nigo basegetira abana gukinyara kwa bakwane kibunango bwatira bara masomo koboko buninchire yemera nyara kobage gokonya gukinira tade school na baraboka banyene kwegendereria asa masomo abo. We have had a very fruitful meeting and we have unanimously agreed that we need to support this school. All issues Chair was mentioned there before, we have condemned them in the strongest terms possible. Nonyina bo nigo babulire omujumbe ko rwasora ngo rigo musike Patrick Osero kwene kibunango sirare skuri yiga hegento kiragendera ko bage koyekinia province yo mheshimiwa na ready go partner ne community koranga bintu bitakere here and there ebyakonyara gukora korari nebyakonyara kuvugatia especially with us Ministry of Education na with us county government in Nyamira amona NGCDF koranga kiko partner ne school we infrastructure wise imukegoro na staffing have improved ni maitera na ile iranga kwa na Ministry of Education are asikoba shortages ya bari mu here and there wose nanya ale ko bari gere in the school west niga sobomo abibuli abo baikirana sege kaleke gabo igo balire yangamba kunyara kaba kubwatrana asiba segetira badi mu kunyara kaba kubeko mukena abana babo kwene kibunango soma bali budenjire ya muyo kugenderia sama tukabo alibusio no na mulikanya sago tutaina nigere buya aso muntu okoleta morembe kubwase umuntu okogenda asesiri. Thank you so much these stakeholders mwaletiro morembe asesiri even as buno katoko genda school galia buna baiboli
na twale mirunga bona abana baitongo soma bale and expect more students to come to Gusii High School. Nanyina boni kwa bairali bageri na kugendera kugikiria chinkoma chagendera kuba chiko sara se mitandao guri yabo ibuli kubwatani kwa soko museli umwari mukuru wa seskuru yiga nagote babuna mangana hayubono ta kunyara kabaga kwigu kwa seskuru ye ekiyo kabaga nitino kubeko boroso bugeri kunyara kwa kwenekia ogokina kwebirengo by'amasoma se eskuru yiga problem ya togeteneri buna abana twabwata somwaka wetete abange bachete bakeregister matemwa bachi kugenderera abasomi n'abari mwaba bakagenda until examination days. By so doing bagatoka n'abari quite green as ebintu. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Negenteki ya konyore bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyore duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejiko ni chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima mkoni ya bale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank, ange na Shell Petrol Station. Nepoku bakirisimi ase namba enoti sano na ibire, enoti sano nemo, inye sano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo kwari bagari okumenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi au ndubwate ekosi ya ICT ase krengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndubwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ndubwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bale bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo e branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo cho kijauri Erio kwerikia ni goganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic.
Monshumuri gone to gusabo kwabera kubwatikana no kubukana kwe metambo goto kwa rigantogande kwe manyamangana mayabu na bereka wateko sono to toko yanyora SMS yamangana mayisa to chia bono buto to kwirani mase mo kubwatikana no roboti urubona anyara ko kumanyabuli tangani anene mono igoro yokwe murungania kati ya bamenyi kurwase ward area ya ichuni yasabona barokane komochia omwe musebwe ward ya ichuni wikiri siocha aso ikabusibwe bunge ya county ya Kisii ribona konyara kogania omokonyi bomo Governor abwe county ya Kisii Robert Monda anyari wakwisigo kurwase obokorere bwa gati amenya abuni go bakurokorobekana siri tukolia lero aso konyara kwamereria ngani na gote abuna nigo omo MC obo arokane kwanda doko ni kwabo libageri gaboneta ko mulekera amangana arengete amagendra na gotigana amangana siasa maiga jochoro buno mulikeito agotumanya nganene kurwase county anyamiro yoko robot yoruo wono Polkap Okara nomo kacho ijuni ward agotabanga igoto chandegete tutamaiti astoko jina astoko goetera mu rayo ito urito igete ko bekorero utusaliri umo MC yo ito ngosaliare akomunyo kyaba akabandi bube ntutagetiwa ngo twaro buso ege ndagaro kyabeire kogenderera iye coordinator yembe yarorekanira ase ward kubwa mono muno munyari bari chichacha njiro chiarenge maiga toigere chichacha chinandendo chenga nigo chiko chakaka no burayi bwa ikire gati to chiko kore gasi na barayi to achorete nje naro gusabaiga deputy yeito Monda asore eigwenga no bata chinguru na bali twagachorete tukawagera chipura pamoja no muske Simbarati kubwa mono ekitega ndrete kwikira bono nga omugabano ito ase ward ya Ijuni twaro lirenga nata gite koligia kero kende chisigina chako kora impeachment nata gite kwana iga ase ward ya ito nere turachikorusi tali deputy governor ojikorusiwa boso ko bonene sana Monda nero mobereka nero mutari ngainande korwera acha ko impeach Monda ka kisioja ngayokorore ko impeach Monda onye twako sire ko nyara kutobanga otako diga Monda tobange wezaba eta keiroje nyari bari otoma nyari bari amabera zo magara kuna ayu Monda no atole mara yabo bo batakonyegerwa nyonyine tagekeyemo omo MCS sika Monda no Monda beiro mochumbe yari bari cyaje yamuitabira ndi yari bari nasabantu bo cyarute ando siaso igweta mari uyaya togo tebinga ayancho sarende ngora bigasi yawe sire kurubaiga abangira bakonda konyora abana kuba masege master yabagwetera bagende go chipa cya makanda igora ase abantu bagweta bayende nyagitari gwatete ngango kirosiole toraro sikende kyonsikendo kyo gwata korase wodi cyone mboto ntario kamenyete nore aembande amasikana namaya bigasi yawe sinyire enda koti moke tomorusine manje nyunde to abo iri gaije eye ko kingonye to tigo botingo bonge ina to imbicho yonero muchacho gwake nyunde yasase chuni wodi mbandege ndeka goseba na na hekra yubo igagendrete gati yabo musiase bunge yuye county ya Kisii no naboni gobeso kyakonyara kwikiriye nganeyo are mono asokogania gati yabo musia uwabe Kisii konyara gutugutira nganeyo na kwali baga omokonyu mu governor we county ya Kisii Robert Monda konyara kwikirira imirimo yaye eramo no mu governor we county ya Kisii gati yabo musia ubo igoni gobatebo onyo mokonyu mu governor we county ya Kisii kaguchwa kwisi kurwa semirimo yaye nigo chinga kichibo igo baguchikumukige tambokero na barobo ku mwaka isiko mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati elibono banyara korobo cholio byemeye county ya Kisii asogo chore serikali ye irachikora serikali ye county osego achikora abamenyi be county ya Kisii umurikito Mirdedi Mumanyi na roboti rwa senchira yobime magega yansemo yaba MCA wesokya emambia lero guchakya engana yokumo aka isko omukonyi bw'omugabana bwe county ya Kisii Dr. Robert Monda ni gobono ensemo yende yaba MCA besokya na kugikelya engana yo asebatebire nige engana yo erachikobeka county ya Kisii ase ebichembege kolenganiwa buna nigo county ya Kisii yalekanire asamatuka bwangoiga gewasananya ase chibura buru lakini bone ogustuka kwane
nkoli narwa mheshimiwa Ichuni akolete egento kio koimbia chieyo minto mo deputy governor na egento kio ntomanyeti ng'a igakereta mo deputy governor nsachinde nero gerete indombi gokorekana ase Kisii county kwa sababu mo deputy governor tabugati kende gionse omuntu tubwate warrant office ogusign chibese chiacha chie government noyo minto governor Simba bono twarekanie Kenya ngima achi county 47 Kisii tali magenderero atakeire gukwanwa na mang'ane bitina kurumambia mpaka marogoba ronkuburia abana ba minta abatochorire 71 tora assembly gari nyuma tutarajikorete egintu ngi tutawikaransira ase egintu gekurukwa ekokasi yaito ntutweka abanyene tuburania amaswali aya ngakibona acha abaiga turegaiga mbali tutabigite sei ase impeachment yayo kurusimonda gekogera ntumaete monda na arati ebaligite kerugo bono onye gasi abasinyire bakwenda bonse they seek the fresh mandate in to elect a new government. Nigo aba MC abo baburia omugabana bwe county ya Kisii uchoko murekerea emagendero mono egati yabo chibasari amona yande amange likalio kumo aka isiko omokonyi oye abantu ba Kisii county mwaraji baraji ko ba commission mugabana akamyoka ne biragita obeka wakebicha osoka chibara chiarenge side ye chibara 170 abantu baito ba Kisii county mumbuga testo buri mugabana na kaichi bara jiri arente biragita agaka chibicha kaichi ikeire goikarero iga ntuwaenda omutieni oire kurutwaenda chiwodi chito bakanjo mugabana no arenge bwone agasoki chi form chi basari tuka abana baita bataka chintakana agatabana in 2 weeks time chi wiki ibere ando amide mosokia mariogia yu akwanete na chi basari ngosoka chire rero nango kwana iga abana ba Kisii county bonsi pi mbaranya jibesa cia Kisii county basari abantu batoire jibesa n'abachumbe baito kai jibesa chi basari chire cia Kisii county government umugaba naboke ontaete gosabanga tutiga mang'ana ya mariogi tutiga mang'ana echisegi tochichamo nabarai bari twakire tuchikura to make sure nga twa deliver to mwananchi orio kawaida because mwananchi orio karase chiwodi nsari tamanyite chisegi chitu nabarai ontaete gosabaiga tutige konyagurwana chisegi chinge tutwara maskanisa abantu bari batwagire chikura to make sure twabakorera yaramaya Nigo boigo bagania eng'ana ye budget kubekwa bosio ase ogokonya abamenyi be county ya Kisii likali chinsegi. Sasa ni wakati wa kuhakikisha 40 million imefika kwa mwananchi, sio wakati wa kwenda kuvurugana pale kwenye ofisi. Lakini rende atari gwanja kachore tu atiga na mang'ana siasa oirwe budget abe manager akorera abantu emirimo igo rero ntwarora impeachment motion kegocha ne iganga yaye ni intimidation tarikende chisegi chiabeire wega tuta expecting na chisegi ngocha kuba chiarenge Kisii county egeko ro mugusi no muntu utarajiete areme akore kuri sebigeri bia yaragire bontu atagire kubundisa abana baito boke bago okorengia yone sese yao eriyo tugetokona kwenye bundisa litukeri monye boria ndagera tegokori Kulipotania egetaseni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Momanye Mbia muno mulikito Mildred Momanya soroboti rwase nchira yoboyekera no gotigana yobono mwanchu muligereria ni gobono tokumerana no mulikito Polikapokara yogo tumanyibuna maiga yogo taigwana anegati yabali munaboigo na baiboli anekurwase skuru ya Gusii nigo litokuliarira bono bacha sobwamo amona baiboli erukanyara kobeke mirobele saina na koirana na chinkwana chabo asokonyara kogendere na gokine skuru iyo igo skuru yabetike gosie kwase kakobwatekana enogo takulia bijasa mate mwana na Kisii ayo abakagoeta abaibuli asiri tukulira igo batwara umoje gabo ko baleta amo abali munaboigo amo na borokigwa asaborokia beskuru iyo asinga kiye kibanyara kogania umujumbe Patrick Osero konyara gosagatin na kuliga chinchira chiyabe cyo konyara gokine skuru iyo na kwirebero boikirano asogo chikogendera na masomo roboti ruo asenchira yoboime ukwana maga yogo twarege kalekyo nikaba bwatanya abega beskuru bagendera ko bakulira ngamba konyara ko bakobeko mukia eligo kine birengo bya masomo ase miaka erebosio muskasiko yigocha wetera amatokeo a KCSE soka mabe ochase school lakini education igere responsibility y'abantu batatu umuibori mwanafunzi no mwarimu tuachire na baibori na banyene kenyeroga tuatebire school weye echake na mwamkompia
erinde gochakera rero torore tofauti enene abana baito bekenyoro na bakurusiko bakonyeke ikiagera abana bo abarayi bamana agokwana nigo basigetira abana gukinyara kwa bakwa ni kibuna nkobwatira bara masomo koboko buninchire yemera nyara ko bagegokonya gukinyira tade school na barabuka banyene kwegendereria asa masomo abo. We have had a very fruitful meeting and we have unanimously agreed that we need to support this school. All issues here were mentioned there before. We have condemned them in the strongest terms possible. Nonyina bo nigo babulire omujumbe ko rwasora ngoro igo musike Patrick Osero kwene kibunango sirare skuri yiga hegento kiragendera ko bageko yekinia Province y'umweshimiwa na ready go partner ne community koranga bintu bitakere here and there ebyakonyara gukora ngorari nebyakonyara kuvugatia especially whether as Ministry of Education na whether as county government in Nyamira amona NGCDF koranga kiko partner ne school we infrastructure wise imukegoro na staffing have improved ni maitera na ile iranga kwa na Ministry of Education are asikoba shortages ya bari mu here and there was nanya ya kubarigera in the school west niga sobomo abibuli abo baikirana sege kaleke gabo igo balire iranga kunyara ka bakubwatrana asiba segetira badi mu kunyara ka bakubeko mukena abana babo kwene kibunango soma bali budenjire ya muyo kugenderia sama tukabo ali busio no na mulikanya sago tutaina nigere buya aso muntu koleta morembe kubwase umuntu akogenda asesiri. Thank you so much these stakeholders mwaletiro morembe asesiri even as buno katokogenda sikugalia una baiboli na tuwale mirunga bona abana baitongo soma bale and expect more students to come to Gusii High School mutobwat nanyina boni go bairali bageri na kugendera kugikiria chinkoma chagendera ko bachiko sara se mitandao gori yabo ibuli kubwatani gwa soko monseli umwali mukuru wa seskuru yiga nagoteba buna mangana hayubono ta kunyara kabaga kuigu gwa seskuru ye ekigyo kabagana tino kubeko boroso bugeri kunyara kabakwenekia ogokina kwebirengo by'amasoma se eskuru yiga a problem ya togeteneri buna abana twabwata somwako etete abange bakete bagaregister matemwa bachi kugenderera abasomi buna bali mwaba bakagenda until examination days. By so doing bagatoka na bari quite green asebintu batakeri kulika sama karatasi aina erete mbachi gukora buya lakini rende mu Gusii bunezo skuru tariero yasieta Nyamira tobia tara se mutandao ebinde mbiarenge byumane ebinde byarenge by'oburimo lakini bono igekaro twakire down to the ground nabo sabandi babere bagochera okora ubutuki igabanyora ina manganande tabwate ene base igarenge totally base iginko reporter getasini kya uwanje tekya Ndizi TV korasi nseme chiga cha Gusii yego toke meye bunge yiga ya burabu imeye county yiga ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara Biamono humurikito Polycarp okara soroboti rwa senchira ayoboye kirano gotigana ayobono moncho murigere ya maiga yomuriki we mtandao gose blog asireta Isbon Mochama kunyara kubura segeka yubono otamanyekaniri sare ni gobono aga bayigereri beso kiri kunyara koboria ensemo yoborendi ime county ya Kisii kumuke getambokero anaso kunyara kumurigia umuriki yogose blog asare ataratoka nigochinga kicho abayigereri ya osomegerio ye bakora na George Morarani goba mochiri serikali ya county ya Kisii anense moyo ndia sogo tango jege kole kiona gotebuna gati ya bwatani bajo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati nigo baroka nego chirwa anemona sogo tatwara omorembe egento baga ndibon kinyari kuligirirwa sobo imene serikali kumukige tambokero asoko nyara kumuligia asomurikyo yuare gose blogger omanyikante buna Esponi Mochama uyibono kirabona iga utaratoka to bring a picture that indeed Governor Simba Arati has a militia and he wants to do what is not in the confines of the law. To cover the Nyakembene incident. What happened in Nyakembene? We are calling on all these agencies, the police, the DCI, IPOA, the internal unit. You took statements from our clients. You took statements from myself personally as an advocate. We are calling on you to bring out the results, or rather give us an update of what the statements from the Nyakembene incident
the progress you've made in the investigations and the report to be brought out for the Kenyan citizenry to know what exactly happened in Nyakembene. The other shenanigans are just a cover-up. Kunga political profiling kegendrete igaiga Kisii County. Ondebuensi ore passive kobanga numuntu kubwata na gusomo bwata ni His Excellency Paul Simbarati ni gagendrete kominyokiwa ni gobagendrete ko kotacherwa inse na goikirani kwanga mbaba ise kukwara eyue korokananga the national government and the apparatus the security ni gobagendrete kutumia chinjira au chogo profile abantu bali bakubwatisia omosike His Excellency Paul Simbarati nigo twakira se abaliki bamangana togo chikomo chingane yiga esababu abantu bonsi pibale sense ya Kenya nigo bakaniri kora unelichi ichiko ndiyo ligo tebanga monta abwatwe tabaise ko presented before police station esbon mochamani gabwate tu akara abera asitu tamanyiti kyara ntuigete paka Kenya police station to komolinga nga esbon mochamali abwa sato atato getaro ekarbaro ringa we are taking action na libaje tego tebanga maene mbaro bakorete bamubwate those arrest tiganda tego kore kaboniga night arrest iganda to koba instituted abantu bande mbaro list ya na investigative agencies ba leaked to the public ng'abantu abonsi bare se list yeyu nigo batakere kubwatwa ne sababu yo kabakubwatero ne linga nigo bakubwatisia His Excellency Paul Simbarati na gotigana yugo etania boro kigo 50 kurase skuru yo boroso ya metembe mebunge ya kutuja chenota se county ya Kisii litukulia nigo banya robo konyi abwechi uniform korwa ase kiombe Kenya Range Foundation ekibono kora wanere Joshua Nyarenchi na boma ga yokunya robo konyi obuni bogati ya boro kiwabo barokana ko karige tambukire kibuno mulikito dipo na sanya agotomanya Kongwetera chinge chito tole no nyene chindagira bana bakurinchiri gotoka yagera twambika kugura chi uniform kaki mbia mona sotunyora asengincho okongura aseito no bongo imeye wodi ya Kegogi ebunge ya Kitutu Chache North omusamaria Joshua Makori Nyarenchi omumuru bwatwa moyo bwo gokonya nigagenderete gusira chisemi asabarokiwa Rituko lya rero ni gabwato kobokonyi uchia sabarokiwa beskuru yoboroso ya metembe anene bali bale chintakana na bali bakuru chinka chitali kwenyara haso kubasegeta asa masomabo asa marieta nkoro kusabina nyamuita nyariki ekenyorone kegite metembe sabrokesun ono watu atebire mbiyamo na Joshua Makori tokonya ira abana baitu gaki obaire chi uniform Tiganya samo sesenie aso konyo ukatoinyoire gocha metembe akonyira abana baitu abaire su chi uniform babekire. Asante sana. Aso mushimigwo yo itotoire binte bibi abana tochandegete na kuruororo naba obisa babajira gotoe bintebi baira abana chi uniform basese nigunajo sese nigwe ababwatani bekembekyo nigo banyara koerera eganga yabo yogonchereria ebinyoro maega yokorera obolemeru asabe boli kubwatekana nogokonga kubogima ero twacha se skuru yiga ya metembe ekero twanyoreta abaibuli babwate tubirere binge guchia sabana babo batabwati chiyuni nonye nekero gwetanchira akanyoro omwana eyune ebutogete ororo obosoko ororanga noyogo bono tukaranga tutarire skuru yiga toje tobaire chifuti tukaba pima chiyuni twabaletera chiyuni ebikoroto nechi socks asogosire semi na bali batali kwenyara elio gonchuria orogongorwe no kwirania okoboko gochia ase binyoro elio bagenderere gutwara ogosemeria okuya kwa matuko ankyo gokonya abana baitu abo bagutara gusa batabwa uniform na mwana nchirete yo ara asome sukuru onye chianga chiaye chikorete chianga chiaye chiribo chikatandukire chi uniform omwana uyu okonyora abwa to bosoku erebwe katari kweunga no mwana funsi ara ase sukuru igoboni ibi byonsi byachangeire gogetutu chache nuti chisemike itu chira ni mayo to gwakero yo mito choso Makori Nyarenchi asoko beko kwabako kwaye wakikisa abana ambali gotara bosa elinde na balo babeke birengere byabe ase sukuru chisemike itu na into bogetutu imukeigoro tokombiti ne chisemu cheito chioncho kaine ya Kenya nkoena na tole nonye sanitary towels nkokonya tole nonye chi school fees nkokonya tole nonye ne chinyomba kwa gachura abantu bali babwato obolemeru ne chi boda shit iko tukabete kere sector paka nona bangi na bejiro na botoko bana ne mebuke eri mwanya kobalire tesira winko ripoti ya Ndizi TV kurwase skuru yoboroso ya metembe iyo gotoka emeje wodi ya Kegogi ebunge ya Kitutu Chache North Elitaria Nendipon Hasanya
Mjemono omulikeito dipona asanya sorobocho rwa senchira yoboyekera nugotigana yo numoncho muligeria litukolia lera nigoli manyakante buna World Radio Day yenga kibona otokonyara kunyura ogochake ogwechireti ensengi mechono cyabaze cyo gochake ogwetane myake myemo ijabere kego itatsiritukolia lero ni gomotene kurwa sekyombegegete ne tabara leke manyakante buna MCK Media Council of Kenya omotene niyo David Moyo ayarwikira na imeye county ya Kisii na gochenga asobwamo asogochenga litukere gakati ya barali abali bekirana ensemejo nigochinga kicho banyara kurobo boseme goshia sabaralia bali barenga bakoro aneba cyagitoburalia semyaka ya maiga asorongorwa gusiko nekona ngobwatira na bale asobwamo na barali bali bagochaka bone likonyara kwane kibuna ngwikirani bale na koralia mangana asenchire bonete asokobwate chimbwa chiria chiganeri omulikeito mirdedi mumaji na ikirana sensemejo sobagani ya moime muchobo songa somoje gojo bakokolekana na gotwaliga roboti rokubwatia radio na yamoye chinchira chobwereri bwa mangana imense ase radio yalenge ntangani aso mwaka bweriwe yamo chimikianda emerongevere na inye ase radio ntangani ya chagetu yalenge Voice of Kenya iyo yachite gonchorili gukoba KBC ase goikabono chi radio chamentire na goikachi mibere na merongevere na isano na ibere imense ya Kenya. Buna enchere ya moyo kunyura litikolie radio ensengimani gobono abalikikurwa orogongo rwa Gusii banyorera libagali abene eliogo chengera litukeli imeyo mabogani oyomo imeye county ya Kisii ase gati ya bali abaikirana ngamone kyombegia Media Council of Kenya amona baliki abanyangongo bali bakolete oburalia ase amatuko amagega nigo omoteneri ase kyombegia Media Council of Kenya David Moyo akwanira ogokina gwensemo ye radio yoboralia ase okomentekana gwechibitaseni yoboralia imensi ya Kenya ase asabire abaralia bamaiga kubwata okoboko abwe bagokina bono ase okoba obosemia. Now I think we have almost everybody has their radio stations. He says that we have about 33 frequencies in the Kisii region, at least not less than half of them are local radios speaking full-time in that language, isn't it? So I think really we have grown. But nevertheless, as we celebrate this, is the power of radio. That while we have social media growing, every one of us is on Twitter and WhatsApp and all that, what has changed is mostly the medium of receiving the message, that we can have a lot of our Kabambe phones now have an FM feature. That while you sit in the car, we have an FM feature in the car. Omoteneri kurwa ase chinyomba choboralia nigo asaba serikali kubwate si chinyomba choboralia bunenchera yemo yogokinya SectU. I call the government to support radio sustainability. In Kenya, radio stations, both big and small, play an important role in providing local news, promoting cultural diversity, and fostering a sense of community. They serve as a platform for dialogue, sharing stories, and connecting people from all walks of life. However, sustaining radio operations in Kenya today and in this digital environment requires heavy investment and support. We urge the government to recognize the significance of radio and allocate resources towards its growth and development. This support can come in various forms, such as providing funding opportunities, reducing regulatory burdens, working with the industry to develop spectrum management strategies that meet the need of broadcasters. At the same time, providing tax incentive to encourage investment in the industry. And lastly, creating a sustainable business environment. Fredo bachi no yomo bwabaralia balenge o asamatuko amagega na wikira bono igani garoro ase emirimiyo ase bono asabire abaralia gokora obutukibwa ime chinga kibagokora emegano yabo. Newspaper space, there were columns and it has to be like 3 inches, you know, the size of the advert. If it comes like 3.1 inches, they don't place it in the papers. So time has changed, things have happened, and now you have to literally beg the corporate world to give you advertising. Reporter Egetaseni kya Ndizi TV, Ilitaliane Mildred Momanyi.
Biamono omurikito Mirded Mumanya sorobochurwa senchera yoboyekirano gotigana yobono mwancho murigiria maiga yomuriro mutinde kunyarago samba ebintu byaborokigwa litukule Jumamosi ase skuru ya Iyenga ni gobono litukule mwalimu monde bwe skuru yo anyarire gukwana igoro yenga ni yo maiga yomuriro yuwateka litukule Jumamosi margoba abase binte binge byarokante ko ya ase skuru yo ya Iyenga nigo chenga kichibono mwalimu anyarire gakobulyo bokonye kurwa sabwatani nabo igona basama Maria bayabune nchira mu yokunyara gusira na kugendelia mangana ya masomo ase eskuru yo. Gad maroncho mbungi umwalimu monene bw'eskuru ya sekondari ya Iyenga nabo tubwateri yanda asomo bosoka no tonyore eskuru edomi yaito yabamura bayanyara koba gegosambwa umuriro kayibwata ikaya wikera kende yonsi getature tigukuruime ikitoko moiraneri Nyasaye mbia mono kiringa asomorero uyu mwana onde bwenstayo nyore twe na iberinde usoko ya use amajeraha bons igobare nigo mwalimu uyu aerese michanda abana bagwetera asasabire serikali kubakonya boigo asemerio bokonyi ubungi edomwe yega igebwente koimukia kebo koborache na gutigana yo ni gono omurebe kyama gyodi emrara morodinga nyarga kubuli omurebe nswira Samuel Ruto kwane kibunango singogendera bali gusira omurebe bokure gwa kwendagara go chiase che skuru anabona abana bali abakachi skuru chiricho boroso ukwani tukuli aramaga yo koretaro ya ego kase county ya Mombasa gushingera anemono umwaka yomo umaiga yo murebe feeding program kunyara go chaka je skuru era ni gate birubu na serikali ne bwente kumurekerenga ni yo sobo imena kwane kibunendagire ngo tumero che skuru chinga kichibo igoni ganyara kubule serikali kunyara boro kiwa bali bali no bali machi skuru na boro konyara chinchira cyo kunyara gokonywa. A hungry person is an angry person. They cannot learn. But when they are properly fed, they will be able to follow instructions and learn properly. So we thank you very much for this initiative, which is helping many of our children, not only here in Mombasa, other counties of our country. We'd like this program to be rolled out throughout the 47 counties in our republic. Na omubunge oyata Robert Basil niga kwanigo wono sa kwanere igoro yogo sira kwayo muminyokie giata Kelvin Kiptuma oyibona bakawusira kumabwaye kubwateka no basoka no obwe barakolenga no mubungo yo yata niga tebire nigo abagosorie gasense ya Kenya barokane gotewesiko yabasama tukamange asogote abuno nyendi muminyokio yo abeteka koywa omurundi nabo igono murendi anemono tale kubwatira naso basoka no yokubwateka nigo muminyokio yo atigere tukanyara koendelie gari yaye ntanda kabagotebeke retere kunyara kubwatira ni gwaso basukano rena bokolenga no mubungo ini gateruna abagosoria bange kero baraga sense ya Kenya ni go batari kole ndo bunetakere ane mono ekero bara chinga chiabo amone chinsemo chinde wana boni gatebere kera abagosoria bange koroiga Kenya bakone chinsisiko ni go bakwalika ni go boikira no asenchera yesko asekolenda ga sense ya Kenya batari kwalika ni wa asenchera yesko na kogani buna babwente kole ndo buna bantu abande bonse bono baraba abanyankongo asokonyara koegwa no nyana barende ekerono barega iga sense ya Kenya ngana tebera ko choira se bunge enyare kuligiririwa. This young man has marketed our country, and it is actually disturbing to notice that this young man, who was a very important person to this nation, was allowed to drive himself when he was coming from exercise with his coach. He did not get any support from the ministry. By support we mean we expected him to have at least a driver and a bodyguard. This is the level of VIP treatment people of his caliber, people who are champions in other countries, are treated. So we are asking ourselves and asking the ministry, who is a VIP? If a champion, an athlete who has a promising star, who has put our country on the globe or in the map of the world, cannot be given such treatment. When we hear the CS for Sports saying they are going to give a decent send-off, it's a shame. The CS for Sports should have put right measures, not just now, but to ensure sportsmen and women are given the right treatment, particularly considering these are people who are marketing our country, and when you talk of VIP, these are VIPs.
It's ironical when these sportsmen and women, when they visit other countries, they are given VIP treatment in the host country. But back home, we don't seem to give the kind of regard these people deserve. So as a member of parliament, member of sports committee, and a vice chair of young parliamentarian, we are perturbed with what has happened, and we tell the ministry they need to put mitigation measures and more so ensure sportsmen and sportswomen are given the VIP treatment that they deserve. I'll also move forward to put a bill or come up with a legislation to ensure VIP treatment include sportsmen and sportswomen, so that in future we don't become a reactive nation, but a nation that put the right measures in place to prevent such occurrence to happen in the future. Na ekiombe kyobosoiri DPP ni gobono gia gatebere buna gochikana mamincha no kuna cha wekigambiro kubwatikana no kumwanchira omoraria Jock Maribe asogote yabuna tabwate mamochandonse kolengana neki na oseki abete kumubwatirania igoro oyo omonchiroria oyibono bete ka witu jibono amamochabete kumubwatirania amo Jock Maribe amo no mwancho yejoe nigochinga kichibono kolengana nsemo yobosoiri DPP yatebere buna kigambire kingekirane tyokona chukwa senchire bwenete nabo nigo babere bakure notsi buna nigo babwente kuligereria boya igoro yekina kiabere kimubwatirania Jock Maribe asokolenda kolengana nsemo ya DPP yatebere buna nigo bono Jock Maribe abwente ko bagati ale bwatama ama mochon ko bwatekana neki bono kiabete kumubwatirania ngeramo no mwancho ye gasabe wogiatebere buna mbachi kuligerenga nejo kolengana no jino robot ni ko bagote buna Maribe igarwete chiriboti berista bwekaini na nemono ni gabete gakubangaina abanyanyimbo asabone ensemo ya DPP yatebere buna nechi komo soire Jock Maribe asabone kagere buna na chikoimukirwe getambukiro ko bwatekana nekyo maiga yegambiro gote buna tabate mu machandonse asensemo ya DPP tigategote buna Jock Maribe nekagere ko bwatirani wa asoboiti obono abetega ko bwatirani wera mono mwanchoye joy. Na kuboli gwani ko kwaro chia saboro ko bakora matemo ba KCSE mwako ete bali batanyorete achi grade chirichira abanchira ko Sose University kone kibuna kwe bwatani bare achi skuru cyo bundia osense media Nyabeta kole ngane nsemo ya serikali ngo batebire buna chisukuru cyo bundia ni gobono chibate ni bo igibona isene asoko nyara kwekirania chikos igaboro ko babori ko bwatana chikos cya maboko bunenchire mu yoko nyara kwegendereria na wekinya. It's important for those who really did not achieve the grade to go to the university to start thinking of doing courses that are skill-based. This is how they are going to build themselves, because the white-collar jobs are not many, and only few companies can be able to absorb the few that will even also go to the universities. For our nation to grow and for the world to grow, our young people must embrace the skill-based courses. My name is Assi Richo, and I'm the founder of Evolving Women, an organization based in Dubai, United Arab Emirates, that is basically an end-to-end platform for talent development. And we're here today because we have established a partnership with Amboseli Institute of Hospitality Technology to present our program and enroll their graduates onto our program that enables them to travel to the Middle East for... Na gati yabasae kurase kaunti ya Kakamega ni gobwatine kiba kwekoria maigejo mugavana we county Vanendez Baraza konyarago cha kiamaga chobene anebona chinse mo chirichirense ase county yo ya Kakamega niko baraza tebire buna niko gati yabasae bachukwenya remere masoko nyarago kine chinse mo chirente maiga asense me yo ya Kakamega bunenchireye mo yo konyara kwenyorera engeri yabo. Radi huu vile mheshimiwa MC alisema ilikuwa tupate mwaka wa 2013, lakini ilikuwa inaongoja Italanyi alete hapa Shirere. Mpo wapi makofi kwa maendeleo ya kusaidia Sewer Line, kuleta taa na kuleta lami hapa Amalemba na Kambi Somali. Nashukuru sana contractor wetu, na nimesema hii kazi ambayo tunazindua leo
lazima usaidie vijana wetu wa hapa Ambalemba. Na waziri Popolindwe Mekithira Kindiki ni gobono atebira serikali begetemero beresaine kwa ne kibunango chukumina na barna mangana lenge tobo sarya okwandi tukuria ni gobono Kindiki anyareka gote yabune merobere bekire no kwa ne kibuna basare mali kunyara libagari yabene asoko nyaro kore ni maiga mangana lenge tomorembe na boni gate bire gobo chuko ne kibuna basane go mukira bali getambu kire getinde na ni gate biro obore ndio botindi ni gobono bochi gotingi wa chinsemo awasa basare baroka ne kunyara go sagana na go siria omorembe. Hatuwezi kukubali wakora, majambazi, majangili ati wajifanye kazi yao ndio kutatiza wananchi, kuleta maafa, kuleta kuwaibia na kuharibu maisha. Hatuwezi kukubali, na serikali itatumia rasilimali zote ambazo tuko nazo ili tuhakikishe tumeangamiza huyo adui ambaye ametatiza sisi hapa kwa muda mrefu. Mimi nataka niwashukuru hao wenzangu wote wa vitengo mbalimbali, polisi, jeshi letu la ulinzi wa taifa, NPR ambao tuko nao, vitengo vyote wakiwemo wale wanasimamia mambo ya utawala, DCC wetu na kila mtu. Kwa sababu wameweka uhusiano mzuri na wananchi. Na tumewaambia ukisikia wananchi wanalalamika, lazima msikize. Kwa sababu huyu mwananchi tuko hapa kwa ajili yake. Na saa ingine ushirikiano baina yetu na wananchi ndio utatuwezesha kuweza kufanya ile kazi ama ile malengo ambayo imetuleta hapa. Kwa hivyo kama kuna matatizo yoyote ama tashwishi baina yenu kama wananchi na maafisa wetu, tafadhali mtuambie tuyatatue. Kwa sababu matatizo mengine yanatokea bila sisi kujua. Sababu sisi ni binadamu. Chifu anaweza fanya makosa, OCS anaweza fanya makosa, waziri anaweza fanya maamuzi ya makosa, tunasaidiana. Na saa ingine mtu anafanya kosa bila kukusudia. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba hii kazi ambayo tunafanya hapa tumejitolea na hatutaachilia mpaka hii sehemu yetu ikuwe salama. Mimi sina kazi mbili Kenya hii. Kazi yangu ni moja, kufukuzana na watu wabaya na kuwasafirisha. Ile safari mulisikia Gotigana yubona roboti ni gorokoro kibuna bakuri mirimo kiri bubere be serikali ni go babiri bakuri kibesa sinchirete wenete kubwatikana ni go bali getu asoko nyara gutumeka masakara yoborimo kolengana nense moyo korobutuki na bugenseme ya DC kubwatira namo nebyombe binde ni go batebira boroki wose igo batebire buna abakuri mirimo abukiri bubere ni wachikomeka getambo kirege tin nabo igomba chikonyara kuburirwa gwakana kibesa kiriya babere baga bawakanwa asoko mirimo ya serikali maiga yo gutumeka satibeka tuchiborimo asoko most ministries, departments and agencies with verified cases of forged or fraudulently obtained certificates have instituted disciplinary action, including termination of service for the affected officers in accordance with the law. And assuring that we are going to play our part diligently in accordance with the law and take appropriate action against all the culprits. In this regard, we are also seeking the cooperation of the ministries, departments and government agencies involved to cooperate with the DCI in terms of the expediting of our investigations. We are undermining the education system of this country, which is currently very reputable and respected. So, when we get hold of you through the vetting and authentication by agencies, my brother the DCI will look at the forgery aspect, as will even do the forgery aspect, and will try to recover the money you have been paid. And so it is very important that we preserve the integrity of our education system and the certification that shows and indicates the level to which a person has gone through school and qualified. When that is undermined, then we undermine the whole foundation of our society,
development, and our place in the global arena, just like Chair. Mwichumulikire bono gwikira buno nkajakira musumali mangana mayase nchira yobo ikero mbia mona soko jara na gochora go tengera Ndizi TV obwansubo mu Gusii aseri tukeri gebono liye Jumaine serki 13 elibono lyalengeri tukoli manyekentebu na World Radio Day yakano twachengera ne mono asoko nyara kuyigora na kunyora okuyigora wechiredi inse myake myemo ibono yabere kego tenyera bono litukoli yankyo asensemelia ya keumbu Ndizi TV kubwata na bwatani likotorekana na ensemelia ya keumbu Honest Children's Home abo bana tunanyara kusanga amo na banabo niko no kuboli kunkororo kora toli bagarya bene abo kunyara kusanga na inturi tukoli yankyo ngase ensemelia ya keumbu Children's Home irontara kusanga asubo mukati ya baralimba boro unenchire mu yo kunyara kusanga na gochengera abasuna gochenga amo na banabo abo bare asensemeyo Tuwakiri mjemono, kenda kwa tuwatu na butambe, kwa tena nsemeli mtandao, nsemeli ya Facebook, na kwa tunabuna Ndizi TV News Digital, na kwa nsemeli ya YouTube, na nabuna Ndizi TV News. Tuwaro boligiri yobu yori tuwabuatira nere, kuruwa sensemende, iko na kuru kwa Lydia Mose, uyene kibuna kwa nyorre kwa itira senchira yei manyirio, ekareke wana Petronira Mukira, aine kichiwi chamu niligulia kwa ikire senchira enkerontomira nenga kiende, itira na nchi nkuru kwa Vincent Onyanchao.